Umzalwane Makajana ecaphula incwadi yokuqala yompostile uJohane, isahluko sesihlanu, qala kwivesi yethoba okuma kwivesi yeshumi enambini. Masiwamkele amaKrestu loo mazwi, sihambe nawo siyowetyisa kwiindawo esihlala kuzo, kuba yonke le esi sifundo sithetha net ngale ntshayelelo besiyinikwa kule ndawo. Bazalwane nani bodade, naye ngokwakhe ude wacangcatha phezu kwale ntshumayelo nje ukufika nakumaSirayeli angafuni ukukholwa xa uYesu uthi uMoses esithi kubo abajonge kwinyoka yobhili ukuze baphile. Bazalwane nani bodade, usapho lukatata, nabathandazi, bethandaza kabuhlungu kakhulu kakhulu, bethetha ngobu bungqina. Bazalwane nani bodade, usapho lasekhaya, xa kuthiwa ukuba ubungqina babantu siyabamkela, bukaThixo bungaphezulu, loo nto ibachukumisa intliziyo behleli kwezi zitulo. Bazalwane nani bodade, usapho lasekhaya, kuba bona banabo ubungqina bakho. MaKrestu amahle, uthi umzali Maqhatshana, seliphela ngokwexesha. Tatomkhulu akazukutsho kunyaka ozayo athi ngumnyaka wesine wokholo. Bazalwane nani bodade, usapho lasekhaya, ngeliphandle umzali Maqhatshana, utatomkhulu ngoku uhlamba izandla zakhe. Bazalwane nani bodade, ngeliphandle uthi umzali Maqhatshana, utatomkhulu ngoku uhlamba izandla zakhe. Bazalwane nani bodade, usapho lukatata, ukuze ngoku kufika ixesha athetha ngalo uYesu Kristu ivangelini lukaMateyu. Bazalwane nani bodade, chapter 25 verse 31, uthi kuzixesha xa iNkosi zakuhla nezithunywa zakhe ize izokuhlula abantu. Bazalwane nani bodade, usapho lukatata, uthi njengomninimzi esahlula iigusha zakhe ezibhokhweni, azithathe iigusha azibeke ngasekunene, azithathe iibhokhwe azibeke ngasekhohlo. Bazalwane nani bodade, usapho lasekhaya, abhekise ezigusheni. MaKrestu amahle, athi apha kwizimvu, ngenani nibudle ilifa ubukumkani obasekelwa nina kwasekusekweni kephakathi. Bazalwane nani bodade, usapho lasekhaya, athi wazixela izinto ezenziwe zezimvu. Bazalwane nani bodade, usapho lukatata, bebe lapho khona uba ingaba bantu babekhona, athi ngasezibhokweni azixelela, athi mazihambe ziye elubethweni, andizukulanda, bazawubethwa zithweni, masihambeni sothatha ilantshi. Kwanele sivuselelwa ngumntwana, sivuselelwa ngumntu omncinci esichukumisa izazela zeentliziyo zethu. Banoyola abantu bayizikaThixo bagcine balenza. Nkosi, sikele mfundo kwelizwi ngoku nakunaphakade. Amen. Maliphakame ibandla. Masamkele ufefe, bazalwane nanibodade. Aloba ufefe enkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo uYise, ubudlelana bomoya oyingcwele bungaphumla kuthi sonke kaloku nje kude bekunaphakade. Amen. Lihlale phantsi baba.